Sono un Don Pasquale Ah, che si tu? Don Pasquale, sai quando dici quello che va presso le donne sei un Don Pasquale? Ma che Don Pasquale? Don Giovanni Don Giovanni Correndo Haici sbagliato prego, ti direi tu? Sono Don Giovanni Guarda la mancata di buon fazzuletta Etta etta Vista è pura usaggetta Etta etta Mamma la devi finire di trattarmi così Non ne posso più Ma sai niente siamo entrati nel supermercato Ma subito te lo sei faiuta E grazie, ma ti dico la mano Bravo, se è, mi fanno riprodurre No, Gito, no, no Uè, mamma mia Ma qua ci sono donne nude Evidentemente le due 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 estetiche Non mi tocca Eh, vabbè, queste sono cose vostre Ma, Michele, sono tre mesi che... Anna, ma ti sembra questo il modo di ballare? Brava E' un modo di contenio che Michele si può impressionare Eh, che impressionare Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti